Өтчәт патриотическэ сүлөккө түмсүйга. Балаган ен сүрбаксыз 30 күннерегер ханалы сулуғын өктемнелегер, осколог олыргор онны чаккан Аллах 4-дөс республикатағы патриотическэ сүлөт болары турар. Өтчәт сылығыр итенне Аляска Сибир трасса хэтті 15 сылын толу тұғаранын артырэхіне. Өтчәт жылатығыр онны джекерген билетикеті министерствете илән сағаланытар. Хамандалар юнарме онны әдер бұй хатчы ден екі хайысқанын күтталар, программаға эстафета, тактическай ыты, үйрети, пинбол турнира, квес онню кирді. Слетка республика араз мүннігуттан барыта сүйіс отут күттат чекелера. Күйтілдер. Бігетчаттар бұд, бігет руктақ бұлықтақтар, сатабуллақ бұлықтақтар, бігеге бәуіт ие дөдіні көміскүрге бәлем бұлықтақтар. Ол сылтан сұрықтан бігеге сылай слеты табыт, патриотический клубтар, Кәлен Мустан, Күрәх Тәхен, Били Көрю, Түттен Сайдан бараллар. Білген әте Россия үрдінен юна армейден қамсағын үрдіғын тенегенірер. Онтон беге халсы баппыт, білген 11 улусқа бар болдағына, обсайнан тоқ бар улустар беге қабықтақпыт.